udah ngeyon kacang. Sakit. Jennya becek. Ngecen. Tenakan iki. Oh niki. Dia nih. Impang-impang di jambi. Kayak nih mau kayak milu gini sendiri anu, rampen gini dengan beli pasang kan? Beli. Tunggu dados asa puniki beli mak tapi kayu. Punika wantah idona kelingsir kepernak ipun beli nih. Tanpa tot beli memargi kadi sampunika beli. Danyi ngurung wakena, angon nyaruang pelih ini. Megenap bang rengkene itu, sing tawang patut ide biang. Kenang nih bang ini, kadang sebut tegas raus wakene, cenak suat masoma, mudiang nyipen tekot lentah dendor mai, tongken penyanyian belah. Lah, Nih malu rapin saya nih lang. Sing karo nyi berat legrek karo gelang selak. Nilen, abro, maui bawo. Idona keling ipun titiang sampun nyantos kering dom. Cang sing rambang. Ulah kuali modal. Apa nyi sing resep ken raos, sing nawang pedel, sing kena pengunodikan, ane halus sing kena penyinapi, kengken, kondom nyi pendekangin, tampilan. Rungah-rungah apa beli? Awang rasane. Adi dini telahang beli bayon beli ni. Beli kadan maduai pengabih. Selungan di gedung telahang bayu ni beli. Jangan nge. Ngudiang dini. Sing lah unuk utang kucang. Ada pengabih beli ni driki tangon api. Sepon yuk. Man. Jangan paman aku. Maju. Panggil numun. Jab ngencah peluh Coko Dewa kadi nak mesiram. Wenten api puniki. Kini jo no paman. Oh. Ada. Panak liak de nih. Ini cara gerang metrek tuh. Iya. Ngeramen nih. Ngentuk tuh dia dak kenisen. Atap gelah laki rabi kelawan nih. Mas Mirah gelah empetel. Mangkin numun. Sane bawa sang Coko Dewa leak sapa sira. Oh. Marok kedini punah pekakasione. Iyari raben Coko Dewa bawa sang Coko Dewa leak. Uleng pitan tak kebegelah paman. Tuh, Liak sih, pojok sih. mangkin kayun Coko Dewa sapu napi tuh. Ne Jepang sing gugul gelah. Nam tamin. Aur keras men kelawan Yadi Mas Mirah. Tel. Cendak seranglah ken paman. Ken ng paman. Ngungkasang jak pragadang tadi pahit bayang-bayang kanggo paman. Ngon paman soma tadi. Nah, wang kok. Wang. Tunggu dados lalis kayun beli dereng sing hati diang beli. Eleng-eleng ang rakan beli. Sapu napi antuk titiang nunas. Tidak Coko Dewa kadi makin wapo. Yen titiang mulakang sekala titiang nunas lungsuran Coko Dewa angin titiang sesungsungan jagat karang tangul makin wapo. Nah, gitu ya. Yen titiang irengan kayun Coko Dewa nyekala rasa sesuunan titiang wapo. Rumasa titiang ngemani dayari saking alit. Doran wadon sebaliwat. Sudarman pengabih. Patih sangem patih satio tu. Kengken patut nih. Patuh tekini gelah. Laksane. Jangan berlaksana paman. Dah jejak. Rumasa titiang kewawotan kuaseng budi.
Waluya kadi prabot titiang sane gumanti merabotang wantah Joko Dewa duaku inget. Mangke kemarin. Sesidan-sidan antuk titiang duaku. Ya, boleh. Telah, senang-senang jadi ngajak Yari mah. Dados asa puniki panggihan palungguh Joko Dewa Ratu Agung. Bibi. Dija mirip tuna ya sekerten gelang. Tunggu dada dibuka kene ne pangguin gelak ne jangi bibi. Dan kemana yuk kita larantuk titiang Ratu Agung? Permangkin rakan palungguh Joko Dewa lipia rengango dan neling rengango disampuni rahi riki Ratu Agung istri. Duaku. Ya, kerasa mana titiang duaku. Sane mangken titiang kau tus. Antuk rakan Joko Dewa mangdo presiden yang muputang kadihangan Joko Dewa. Ampura titiang duaku, ampura. Nenten sido antuk titiang bajang ngemargiang titahi daerahku duaku. Paman aku. Apan paman pinaka prabot adane. Reh neng idai beli subonita hangko dan pamane. Bakal nyambut jiwa permanan gelah. Lautang subamakiang gelah paman. Kewanten awak duaku. Sangkaning lobo manah titiang ring Joko Dewa. Mangdo kanton nyeneng pangih titiang rikiring jagat duaku. Ledang Joko Dewa jadi ring titiang mewali budal irike ke jagat duaku. Nenten sido titiang jadi nyedo yang muputang Joko Dewa duaku. Ratu Agung istri. Kalintang subakti pisan para kanduene ringangan palungguh Joko Dewa Ratu Agung. Gusti, titiang talar nyuk semayang pisan mengueng kebecekan Gusti ring Ratu Agung istri Gusti. Dijo bener-bener bakal ngina yang bakti ke. Sejaban jani di nun nyenang itu ke. Iring Joko Dewa jadi iring titiang budal. Yang kita sukses mau pesan yang gelah nampe di naktur pamane. Kelegakan nyai mirip ngeteleh mata no wakil ulung. Kaden ini mirip wakil sayang. Kaden ini mirip wakil karyangan kapan ukon jadi. Ada wakil lumaksana kadijangni. Wakil ingat kapan perjalanan malu. Sedo seseorang wakil ini di Jakarta karang tahun ulian lelingsir ini Agung Dao Pura masa kawan Agung Koriban. Mau yang jani wakil patut ngepulih-pulih kabar nyai apa lantas anten ini sejabang-jabang ke Bro! Ini maru pakai blok nih. Paman nih? Wanin can paman ngajak ipang lah. Nak kan nunuk ki. Tadi jek cak paman. Apa play nih? Nawak titiang doang. Toang kecok kan sih. Jek ngadak saro Joko Dewa rao. Kaire ngantuk palekane tur maning ngebok dewek titiang doang. Wenten titiang lumaksana kadipaken.
Kumanti sangkaning titah rakan Joko Dewo Dwago. Mangda titiang ngedangi dari kati banjir Dwago. Rakan Kodewo nyin. Wantah agung korepan Dwago. Sing saja nama somang sama tiang somane bobab. Dwago. Sapunapi antuk titiang matur malih Dwago. Kumanti sumeken sangkaning titah hidai raka Dwago. Sing dadi paman laksana gitu. Tutet nimoklah. Gelah kan melanin kengket kena paman den. Paman do mensiap ngajak lah. Aduh, mangkin numu. Kayon mau pukul. Dengeng wake. Melanang sapunapi kayon Joko Dewo. Paman kepuri. Ben pidan gelah kan ngisi gumi sing ibon lah. Gelah ngisi gumi yen paman wanen kan lah kal pecak lah. Dong wau membawa sekali sapunika. Joko Dewo arsa ring ide yari. Arsa? Apa gaen? Durus Dwago. Ulam sampun wenten ring pengorengane. Kayon Joko Dewo dados ngapi, dados sate, jagi goreng inge. Durus Dwago. Kepuri paman kepuri. Ah paman